Damang dainang nenolonga di bagasa tuatta Yesus Kristus tapasada marohatta martangya kita. Dame na sumurung siyan saluhu na roha. Ima mangaramuti ate-ate do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Atani Tuhan nama makuling hita di bagasan partikenon di nek maisan buku di si Matius bidu 10 mamuka maisan ayat 20 sada masuk sa ayat 20 lalu mahatani Tuhan. Ola ni ima di patorang Yesus tua kasih sianna Nekolaudo ibana tu Jerusalem manana porsuk sian akka situan na torok sian situan ni malim nang sian si boto surape polai komate ibana bunuon jela pengulun diari patuluhon dungi dera si Petrus ma ibana disaritai manina do asima rohani di bata diho Tuhan una masonggo pi duho alai humusur ma anggo ibana madok tu si Petrus laho maneho bolis gasip do diau adang di parwahoko akka na di debata akka na di jolmado dungi di dok jesma tu akka sisyanna nasa nagiot manghyuto naw di suadaho madirina di porsan masilang na tu ibana di hutom maaw ana nang paluan hosana magagon ho magwas sado alay na aguan hosa ala niyaw ido na jupangan ayah hamatong gunana di jolma nang liat portibion diomo ang gumagudo todina ahamatar leho jolma bahen tubus ni todina ay naro masuk anak ni jolmai di bagasan hasangapon ni amana rakdo akka surusuran na dungi balasonon nama tu ganup hobar tu na diulana na tutudu na hudokon tu hamu dang namangai hamatian ang gudiba siya na jongjong di son sojolo di ida ro anak ni jolmai di bagasan harajaon na ido pajahon na damang dainang nainolongan di bagasa tuata Yesus Kristus sada ulaw na borat di bagasan parngulo si Sonarion ima maparsuada diri sedangkan molo di parsuada jul mahadiriyotta nang tarjalotta apalagi molo pola hita sendiri maparsuada dirita nagudang na masa jalan na jujut tabering diak kahumaliang ta gudang julma mga itong hadol mana mga itu diri na sendiri na marlapatan gudang do julma di bagasan parngoluno saluhu na diulahon na naing mangaluli akka parutungan tu diri na sendiri anggo mapersuada diri berarti bamikiron akka julma na asing bakol jela jarang do taparwasi somane damang dainang nenolonga di bagasan tuata Yesus Kristus didik kinara Tuhan Yesus doa kasih sianna di boto Yesus ma dang sadia liling nai ibana neko pasauton salu lomoni rohani di bata naiko tarbunu ibana jalan neko tarsilang ibana alan nunga di boto Tuhan Yesus nunga jono betikina marbuah-buah ma ibana tu kasih sianna tujuan nasada asaradi akasisyan naik majalo na naik masa tu hadirin ni Yesus majalo haluaon na naik patupau ni Yesus
majalo pameleon na pinatupanye Jesus humokop sa akan dosa. Alai dung dipatol has Tuhan Yesus saluhuna nanay masa jalan nanay ulo di ibana takas do diarahon manang dipasingot si Petrus ibana. Baka di do si Petrus do asi maruhan di debata di ho Tuhan unang masonggop itu ho. Petrus tidak terima akan sesuatu pengorbanan yang akan Yesus lakukan. Petrus tidak terima akan pengorbanan itu. Karena ada satu hal yang diinginkan oleh Petrus sesungguhnya. Dia menginginkan diigli si Petrus do. Yesus na dijo ibana guru, Yesus na dijo imana Tuhan, Yesus na dijo imana Mesias. Ima gabi Mesias na naing paluaw na sida kapanggongomi. Na marlapatan na dipikiro si Petrus holang manghay tu dirina. Anggo Yesus nunga diparsuada ibana hadirion na. Nunga siap ibana majalo akan alea. Mangalehon akan narikot tu akajol mai. Ale anggo si Petrus tara pamikirion di mana dan hidup. Hidup bahen. Adong paduha di mana dau may siyako. Ale ahado musinang ujung na alus di Yesus tu ibana. Dakas ma di do Yesus dipasingok matong ibana. Lao mau neho bolis. Nyala iblis di bahasa Indonesia di dongkon. Nagabisi bolis do di ba Yesus ima si Petrus dao. Dia holongi Yesus do si Petrus ido toho. Alai pangalaho manang pamikirion na pinatuduhon ni si Petrus ido pamikirion na songon na pinatuduhon ni si bolis. Pamikirion ni si bolis do na mabayan na manudad akasakap di debata. Molo tajaha di buku di si Matius bindu 4 ditikin na dijuni Tuhan Yesus selama 40 dumar puasa ibana 40 hari 40 borgit. Dido imasi bolisido daguhom madirim siyan langgatano. Adong no tarsurat nang pasobun ni debata pakmu manang tokmu tartutuk. Suruhon na do imaton di perbadia aso na tartutuk ko. Pamikiro si Somonido amang ina na dipasahat si Petrus. Nasarubang pamikiran di si Petrus si do pamikiran di si bolis. Sebenarnya Petrus melakukan itu karena kepeduliannya. Kepeduliannya menghilangkan sebuah kebenaran. Yang artinya kalau kita lihat di zaman sekarang gudang do hapet jolma peduli. Alai mana budin akasih tongan. Mangukup akasih tongan. Morado udah peduli si somono di bagasan ruhan yang kejul mana porsia. Tak pada usia kita. Dan gambaran manang dan patuduh honong di debatai. Alia ka pamikirion yang kasih bolis do saru. Damang dinang nanolongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ujungnya di Yesus Kristus ma ise na namang yuto di bana dituhu masilangna dipersuada madirina jala dihuto ma Yesus. Bahkan di Tuhan Yesus sudah musenang nasa nagyo manghihuton au manang nasa julma nanang paluan hosana magon hosado. Nama rapatan ketika kita hanya memikirkan diri kita sendiri, sesungguhnya celaka itu ada di hadapan kita. Sesungguhnya kemalangan itu akan menjadi bagian kita. Jadi Yesus mengatakan siapa yang memikirkan dirinya sendiri, sesungguhnya kecelakaanlah yang harus dia rasakan atau penderitaan. Manang hamaguan, manang magohosa. Alai di Tuhan Yesus Kristus dumusena. Alai nasa jol mananay magon hosa ala ni Jesus ido na jumpangan hanguluan. Na marlapatan
Nasa jolma nang mapersuada dirina nang manuhu silangna jala bangyut to Jesus. Ido na madapot hamulwa. Ido ubahen dang adok kape mariswang akapabahena jolma si burjuroha. Dang mariswang akahaporsiaw na tugutu tua Yesus Kristus. Dang mariswang molo imata parsilako dirita tatu silangta tahit Tuhan. Naiko dapotan hangolua duhita hobar tulo menirohani di mata. Di bagasan ayat na 22 na tutudu na hodokot tuhamu dang nama ngai hamatian anggudiba sianaka na jom-jom ison. Yesus mengatakan bahwa dari antara yang mendengarkan itu mereka akan melihat kemuliaan yang Yesus lakukan lewat kebangkitan yang dia wujud nyatakan. Demang dinang dan nolongan di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Hobar tu jahan nasa tu hita dia pada partikenon didok maswada diri mamor san silang jalamang hutun Yesus. Adong tolu nagabe sitio polau patugun hapor syotak songon hataridan disihut to Kristus ita. Parjulis sehali didokon maswadaho diri. Adalah patah maswadaho diri. Maswadaho diri berarti iko maninggalon akahagi perdagingon. Maka setiap orang yang percaya kepada Yesus atau setiap orang yang menerima keselamatan daripada Kristus, dia harus mampu menyangkal diri sendiri. Mana maswadaho diri. Ikut da tinggal doa kahagi da keperdagingon nama ngai tungadul nama ngalui keperuntungan nama ngalului akahamoraun akapangkas sien nasunadalanna yang menghalalkan segala cara untuk sebuah kepuasan dunia ini. Karena banyak orang sekarang ini dia jual iman percayanya demi jabatan, demi kekayaan, demi kehormatan. Maka firman ini mau mengajak kita saluhuna. Amanginang sungguh kamu na manak tu dirimu na mau lunungai doko kamu na hamu na sihut to Yesus Kristus suada hok kamu na dirimu na lapatana tinggal hok kamu na akahagi na keperdagingon munai ale ulah hok kamu na ulah ni dibata do mau ni rohani dibata di suada hok dirina mau ludang bodo pehita mas suada dirita mana meninggal akahagi na keperdagingon na do di portibion hamati do deko jalota manang so nilakot Tuhan Yesus nasa jolma da belun hosana bagokosa. Ketika kita hanya memikirkan diri kita sendiri, sesungguhnya kita menjadi orang yang paling mendapatkan kecelakaan atau mendapatkan hukuman daripada Tuhan. Nah padua nama nginang diturpu jami tahun di dok musena obar tu jahan so nilakot Tuhan Yesus Kristus dituhup masih lang. Nah, ganup pita dileodo akasilang na ng porsamanta. Setiap orang sesungguhnya dia harus memikul salibnya sendiri. Gudang akasitahon, gudang akanamasa, gudang akahamaulot. Nama lapatan Yesus mau katakan setiap orang yang memikul salibnya berarti dia harus siap menderita. Artinya penderitaan yang terjadi dalam kehidupannya tidak membuat dia kehilangan iman. Amanginang suku kamu na mana tu dirimu na. Buhado kasih tahu non nang dia do pihamu na naselao. Ngada di hamu na majaloi mana margo gudamu na majaloi manang dao. Mana kay mardosa hamuna. Aledo Tuhan. Ketika engkau mengikuti Tuhan, maka engkau akan memikul salibmu. Artinya engkau harus siap menderita menghadapi segala tantangan dan persoalan dunia ini. Gudang dua kasih tahu nanda kajian mana porsia. Alai dang dipasobu di bata hitam manon salunai. Ketika kita memikul salib kita bersama dengan Tuhan, siap menderita dalam kehidupan demi kebenaran, maka sukacita akan kita dapatkan. Napar pudi jalan dapat puli didokon manghut Yesus. Amanginang didok do tuita saluk naga do marsada-sada ikut gabi manghut Yesus.
dan manghitung jelma parpangkat, dan manghitung sigolis, dan manghitung akahagi de perdagingon. Ale doko Tuhan Yesus manghitung Yesus. Berarti mono hita salutna nunga manghitung Yesus di bagasan parmoduon. Iko na kaulo na di gatolah. Manghitung Yesus di pataridaon at kajol mana porsia. Marhite-hite komitmen na tugu. Marhite-hite tekad yang benar. Maka setiap orang yang mengikuti Tuhan, dia mempunyai tekad yang benar, dia mempunyai motivasi yang benar, dan dia mempunyai tujuan yang benar di dalam kehidupan. Amin. Martanya kita. Muliati madiho ali Tuhan. Nunga taruli hai marhiti hatam dia pala partiken. Ajari kami atau tong mapersuada diri nami. Marhiti maninggal akahagi na bardaki ko. Manuhu silang nami. Jela magitok ko. Todimpar badia na patugog kami. Patupahon sa luhut na maula kalumoni roham. Muliati Tuhan. Di bagasa Yesus Kristus martanya kami. Amin.